Hello, sopi u le naote ho, nadam jing u hinam? Pathen lungset in gamgi a um, Chingdai area a um ho tuni chan gei hin nampi a dingin pan kala jing uvin, Pathen lungset in kadam jing uvin ahi. Tulai thusoh le soh ho ivet na hile, monna le kipana le na ding aumpon. Nu nao chapang a dingin lunghemna, ahilouva nu nao chapang kah a ogin ho hi akija kit jin, igel a hile lainat le voujang natna um jin ahi. Gamgi ngah khat hinan, gam le go le nu nao chapang lungmon sahna dinga gamgi ngah a duty kibol ahin, hijeh chun mabana nu nao chapang lungmon sah dingin katohkhompi a koi koi hijongle hapan in pang jing u hite. Isopi teniu vangset umtah in sangkah hin, thavai ahin, vangsetna ahin toh uvin, gel a hile voujang natna umin, thangtom jong aume. Hijeh chun tuni nikho jong hin sit-in protest hi abol kit isopi ho, eiho mama, eiho lang hon ei abol uvin, hijeh chun pan la thei thei jong hi akalsong in pan alauvin ahi. Hijeh chun sopi u le naote ho, gam le go hi eihon phatecha ikiven louva, eihon ihuh louva hile koin eihung huhpeh diu ham? Phat khat tenga hile tua hi igam ho vai thalagina ahilou boina um tenga ijam jam jing uva hile itih tah le gam hi ihuhdoh jou diu ham? Thal choi jin nam mipi le gam le go ahuh ngai, nam mipi in thal choi ho ahuh ngai jin ahi, apol tia akona. Hijeh chun mabana hin khat le khat kihuhto tau hite. Isopi teniu long vang, thisan min aso vang, mohseh in koi pou hite. Nampi mina mollim sa ho jong geldoh kit u hite. Nang hiche, kei hiche ti umlouvin, nang hiche lhang, kei hiche lhang ti umlouvin, nampi a dingin lungkhat thakhat, lungkhat pu in, ngailutnan nampi na dihtah in tongkhom jing u hite. Social media dunga ihan uva, ikitil til to ji teng uva hile, ahang, mitil ho ahung pon, pan ala pon, mitil ho akithehdoh kit in, chuteng chule boina toh ji hi, mitil lou ho chacha in boina toh jin. Angailu chacha ho hi avangse dan in akium tan. Hijeh chun, mabana social media dunga ihansan ji sang uvin, boina khat mun a um a hile, dalut in, ipi kabol them, ti khat hi ngaito u hitin. Tui avahna tui lhoh u hitin, ahilouva hile nu nao chapang ahung kikhendoh a um a hijongle, lupna mun, touna mun, ahilouva hile ipi kalhoh u thei a, jangkhai than a, pan kalah thei ham ti hi, pan hala jo in la jo dingin kahin temin ahi. Tu dinmun ivet na hile, lhangsung gal toh hin kilou tan, ibol bol uvin. Tuhin jong hin, langa hin sit-in protest um vang hin, mun tamjo hi thipbeh kit jingin. Nampi gal toh jong hi kilou tapon. Langa ho chun hin bol tau, hin kap tau, hin bol tau, ati, ikiti to kit uvin. Khat na bol kit na hile khat langa thipchat kit in. Ipi ingaito nau ham vang kahepon. Hijeh a chun mabana in kimoh til til kiti hi, akah kuma kitil dih louna hi aum jin ahi. Hijeh a chu lunggel thutah a ipi langa hi min itoh gon anei a, ahilou ipi inei ham min. Thil ijakai lhangphong a kiseidoh ji theilou ahi. Hijeh chun khat le khat thusei kingaitopi u hitin, nampi na joh hi dihtah in tong tau hite. Nampi na dihtah tong theilouvin nam na toh da le vang, deisah aum pen in ahi. Thudih thutah a nampi na itoh theilouva hile, toh da chu phapen ahi. Nampi natna vang boldoh tapou hite. Tu dinmun ha hi ijam jam jing uva ahile, igam u neo cheh cheh ding ahi. Hijeh chun, mi jat dang nam dang te kaven, min apan lah dan, u geng ne ho, langa ho hi pan lah dan kavet le, boina um ji teng ahile, numei, nungah, nupi akitit uvin, apol te ating uvin, chua chun khat lang hon toh thei thei kitong, eiho ho hi khat na hile, khat langa thil isuh ging le, ihung kile teng ahile, eihuh diu, eivengbit diu, mi lhomcha na um jin, hijeh chun boina tampi akitoh jin ahi. Hijeh a chu angailu chacha ho hi angol dan in min angaito gam tan, hiche hilou ding ahi. Nu nao chapang lungmon sah ding, nam mipi lungmon sah dinga akoi koin pan ilah u ngai jin. Tuhin mun chom gam chom a in mun lou mun lam utin, kol le vai komin cheng jong leu hen, khatvei teng le igenthei nau kile dih lou ding ahi. Igenthei nau kile kit na dinga tua hapan a ipan ngai jin, nang gam kei gam ti aumpoi, ibon uva igam u ahi. Kilungset le kingailu to tah in nampi na phatecha joh in tong u hitin. Thal choi jin, nam mipi alungset ngai, angailut ngai, gam le go angailut ngai. Nam mipin jong thalchoi ngailut ngai jin ahi, khat le khat ikingailut to diu ahi. Kikichat to ho hi kimusit to ti ho ibol lou diu. Hijeh chun khat le khat kijatonan pan halan lau hite. Isopi teniu lungdamsa vang mohseh in chesah pou hite. Nampi mina molimsa ho lungdamsa mohseh in che pou hite. Chesah pou tapou hite. Insung mi agenthei dan ho kaven, ka insunga lhung dingin kagel in ahile kavoujang anan. Kanam mi khat ahi jeh in, kami kasa khat ahi jeh in kavoujang natpi mama jengin, hitobanga chu gamginga chutah jong lamkai apuna tampi aum kit in ahi. Hijeh chun sopi u le naote ho ibol thei chan u ipi ham iti ahile, boina mun aum teng ahile, daljo hite, ajamjam dingin kitil tapou hite. Ijamjam uva ahile igam u neo cheh cheh jeng ahi. Ilung u jong ichan ngai jin, thisan jong chan ngai jin, khat hon jong achan, achan u ngai jin. Hitia hi ha pan jong pan lau hite. Kioimo tona hi atam tan. Hijeh chun kioimo tona hi pailha tau hite. Tu dinmun hin jong hin, lang jong hin, Chingdai area lang jong gam le go lona hin pan hala in akila jingin, boina hi henlang hoilai lai jongle dal thei chan in akidal jinge ti chu ahin. Hijeh chun khat lang aboi a, mun khat aboi teng ahile che le vale jong hi ching thei jiu hitin. Eiho hi boi teng ahile ikitol jung jung jiuvin. Hijeh chun boina toh lou ding khat boina ihin toh kha jiuvin ahi. Ipi chu hitale neh le chah ho kisuhtup u hitin. Khat le khat kingailu to hitin, khat le khat nampi a ding pan phatecha in lau hitin, nang hiche, kei hiche, nang hiche phung, kei hiche phung ti um talouvin, phung le changa natohna nga tau hite, nam na jong phatechan tong tau hite. Houbung level a kingailut tona hilouvin, houbung a jong ikhen ji val, kikhen tumna ho pailha tau hite. Atutah jongle hou lhacha idem ji ho jong pailha tau hite. Leiset mihem akihi in, koimacha chamkim aumpoi. Ijakai kaven ahile eiho society sung hi, i foundation hi ahoipoi. Hoilai mun hoilou ham iti ahile atamjo hi insung a pat a hung kitup lou, foundation hoilou. Insung jong sangtah sahna dinga min foundation hoitah abol ahin. Nam jong hi akitupna dinga kaven ahile abul a hi insunga kivaihop dan, kivaipoh dan akitup a ahi ahile, nam na hi Pathen kitong cheh henlang hile, nampiu jong hi dam ding ahin. Hinla insung kituh lou, ahilou vale boina, insung foundation hoilou, lamkai hin tuh atam jeh ahi. Inampiu jong hi boi cheh, boi cheh ahitan. Hijeh chun khat le khat joh hi, ipi tile nampi na joh hi dihtah a itoh thei diu ham, Pathen kigel phatau hite. Nam mipi agenthei nei asot val behseh tai. Tuhin jong gam le go ijat na akinga nga jinga, thisan ijat kichan chan jongle, akikhel ding, asei ding, atong ding ho akikhel lou uva ahile, mohseh hi thotho ding ahi. Hijeh chun mabana hin ha panin pan lau hitin, kingailu to hitin, khat le khat kiseiset kidemtona pailha tau hite. Ajamjam ding kikou tapou hite, anailut joh dingin kigo tau hite. Mabana hangsan tah in nampi na tong u hite. Nam mipi lungmon sah u hite, nam mipi sukicha tapou hite. Nam mipi ngailu hite. Nam mipin jong nam sepai, nam VV ngailu hite. Kikhen tumna, hiche mi khat ngailut tum vang bol pou hite. Hijeh chun, abonchauva hi nampi na tong cheh ihiuvin, tu dinmun hin. Mun chom chom in inmun ikisah uvin, mun chom a ijamjam uvin, igam u neo cheh achaina le, boina sangtah ito diu ham ti kadipchah pipen ahin. Media dunga jat chom chom in thu circulation ho um jongle, hiche chu achom in koi bou tin, mabana nampi na hi dihtah in tong tau hite. Taona in kigeldoh to jing u hitin, taona tilou hi upai aumpon, tulai jong hi lunggel kicholna hi akinei pon, ahah mama jengin, nam khankho ding kigel lai le voujang nat aumin, atong akihi jeh hin. Loi le pai, hoilai lai jong mi apuna tampi aumin. Hijeh chun ipi hile, taona in kigeldoh to jing u hitin, phat khat teng le Pathen kikhelna, inampi uva in hin lut tahen. Hen, taona tilou upai aumpon, taona jong ha manai man diu, toh jong hi ha toh a itoh diu lom tah ahin. Hinla, tu dinmun toh sangin seitho hi itam tauvin. Ahah mama jenge, ipi hile achaina pen in taona ogin thipsah pou hite.